Suatu hari, Tom dan Jerry pergi mancing. Tom berkata, "Aku yakin hari ini kita akan mendapat ikan besar." Mereka memasang umpan dan menunggu. Setelah beberapa saat, Jerry berkata, "Aku merasa umpanku terasa aneh." Tom melihat umpan Jerry dan tertawa, "Itu bukan umpan, itu coklat." Tapi siapa tahu, mungkin ikan suka coklat juga. Tiba-tiba, pancing Tom bergetar hebat. Mereka berdua berusaha menariknya. Saat ikan keluar dari air, ternyata ikan itu membawa sepotong kue coklat. Jerry berkomentar, "Nah, sepertinya ikan memang suka coklat." Tom tertawa, "Kita mungkin harus membuka warung kue ikan." Mereka berdua pulang dengan tawa dan kue coklat. Akhirnya, mancing keberuntungan mereka benar-benar manis.